chel tey a te yutsil yo'tan te Diose. Ma jna' teme jich yak ach'uune, amado hermano. Si fuera tinta todo el mar, si fuera un gran papel el cielo, dice, si alguien escribiera la bondad de Dios, la misericordia de Dios, el amor de Dios, ma xlaj ta ochel, xchi, amado hermano. Entonces ya jtatik ta ilel te a te lom k'uxotik ta yo'tan te Diose. Ja' nax bayel vuelta te jo'otike ya jpastik desesperar como humanos, amado hermano. Pero te Diose mero k'ambilotik yu'un ta tuhlutuhl. Te ya kal jo'one, amado hermano, saber cuántas veces k'an smilon te jcontra k'ax talel semanae. Saber jayeb vuelta chajpanbilix aworail yu'un a te contrae, porque ya sk'an ya smilatix bael, pero te Diose ma la yak'at a. Repente la spasat atrasar te aviaje, repente ma la yak'at bael a te ta a'tele, repente la spasbat cambiar te fecha o te actividad te chapalix awu'un aje. Pero Dios sna'oj bi yu'un, repente yu'un ay bin yak ata sk'oblal te ya xlajat te ya ta uts'inel, ta contrajinel, ta milel o lo que sea. Pero te Diose la sk'ejotik. Es una muestra de su amor, amado hermano. Ja' yu'un ya jpasat invitar ta ora ini, amado hermano. Yo sé que todos traemos necesidades. ¿Verdad que sí? ¿Cuántos necesitados hay acá? Todos, hermano. Pero ¿sabe qué? Le pido un favor. Que ja' k'ajk'al ini, como estamos de fiesta, en vez de que le pidamos, le agradezcamos. Ya bal ya xu' ma'uk. En vez de que Kajwal, a'bon te wa'ye, teme ay xchiotike. Ma yu'unuk ma lekuk te yak ak'anbeye, melel atat por derecho como hijo ya ya'bat te bin yak ak'anbeye. Pero ini ja' k'ajk'al ini, ja' sakube k'inal ini, amado hermano, bin ma ba ya kaltik mero wokol awal kuxul Dios. Jalbeya wokol yu'un te akuxlejale, te awa'tele, te afamiliae, te ak'u' apak'e, te awe'el awuch'ele, jalbeya wokol yu'un te ik' te la ya'bat atuhune, te bejenat ta sba te balumilale, jalbeya wokol yu'un te k'ajk'ale, te ajk'abale. ¿Por qué, amado hermano? Porque Dios es bueno. Kalbetik jiche te wokole, amado hermano. K'opontik Dios y ya kitik ba jun chebuk versículo, ban k'alal la staotik te tiempo, amado hermano, pero te bin bayel sk'oblale ja' te jnoptik yalel wokol. Kalbetik wokol te Diose. Dad gracias a Dios en todo, te xchi. Jalbeya me wokol Dios yu'un. Ma ja'uk nax te k'alal mero uts te atak'ine. Ma ja'uk nax te k'alal ya'bat bayel bendición te Kajwaltike, sino que k'alal ay o k'alal ma'yuk, kalbetik wokol, amado hermano. Y k'alal la yilat te Dios que eres fiel, aunque ma'yuk, pero fiel ayat, amado hermano, yak ana' yalel wokol, Dios ya ya'bat xan k'axem a te bin ut'il te ya'bejat hasta el día de hoy. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ta ora ini. Ta skuenta yalel wokol. Agradecido ayonkotik sok te kermanotak te jaytuhl te li' lamalonixkotik y te ya kilbelotkotik ta internet, ya yiloj ayotkotik ta radio. Ya kalkotik bayel wokol awal yu'un kuxul Dios. Melel ya xk'oht ta ko'tankotik te bin ut'il te kuxulonkotik ta ora ini ja' ta skuenta yutsil awo'tan, ta skuenta sk'uxul awo'tan. Bayel wan vuelta chajpanbilix korailkotik yu'un a te contrae, pero la ak'ejotkotik, la ak'asesbonkotik te wokole, la amal awak'ojonkotik a te ta lugar te banti chajpanbilix yu'un te jcontrakotike. Wokol awal yu'un kuxul Dios. Wokol awal yu'un te jkuxlejalkotike, wokol awal yu'un teme mayuk chamel ta sbak'etal te kermanotake, y teme ay chamel ta sbak'etale, wokol awal yu'un Kajwal, porque jch'uunejkotik teme ay te wokole yu'un ya ak'an yak awak' aba ta ilel te ya, yak ak'an yak awak' ta ilel te yutsil awo'tane, te awu'ele Kajwal, ja' yu'un ay bin ya xtal ta jtojolkotik, ja' yu'un ta sakube k'inal ini ya kalkotik wokol awal yu'un kuxul Dios. Pero koltayemawonkotik ta spasel resistir, koltayemawonkotik ta spasel entender te bin propósito awu'un, te bin skuentahil te ay te bin ay ta jtojolkotike Kajwal. Porque seguramente ay bin yak ak'an yak awa'bon jna'kotik tey a, pero jo'on ma ba ya jtajkotik ta ilel, ja' yu'un ja' sakube k'inal ini Kajwal, wokol awal yu'un ta spisil familias, te alimentos, te jk'u' jpak'kotik, te ka'telkotike. Wokol awal yu'un te bin ut'il le' to ayonkotik sok te kermanotake. Wokol awal yu'un kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atojol iche Padre, pasa a recibir te agradecimiento ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Recibe, Padre amado, esta ofrenda de agradecimiento que te damos con mis hermanos aquí reunidos, papito. Estamos de fiesta. Ayonkotik ta jun k'in kuxul Dios, porque ya jpaskotik recordar te jun k'ajk'al ayonkotik ta mosojil a, pero la awak'otkotik ta libre. Ja' ya jpaskotik recordar, ya jpaskotik celebrar, ya jpaskotik, amado Dios de la gloria, te bin ut'il ya jtajkotik xan ta na'el te la awak' aba como una ofrenda, como un sacrificio, yu'un libre jilonkotik awu'un a. Wokol awal yu'un kuxul Dios, en el nombre de Jesús. Ja' wokol ya kal ta atojol iche jtat muk' Diosat, ayat te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta swajtel k'inal. Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Teme ya xu' ya ka'betik palma, una ofrenda de palmas al Señor, kermanotak. Gloria sea al Señor. Xu' ya ta lugarik y ayotik ta pas k'in, hermanos. Es una fiesta, una de las fiestas te pasbil autorizar ta Biblia, kermanotak, te ya spas te iglesia. Ja' te ya spas celebrar te sch'ul smesa te Kajwaltike. Mayuk yan te k'in te ts'ijbabil jilel ta sjun te Dios te ya xju' ya jpastik como iglesia. Ja' nax te sch'ul smesa Kajwaltike. Ay yuch'e, amado hermano, te k'alal ya xtalotik a te ta sch'ul smesa te Kajwaltike, bayel vuelta la jnoptikix y ya kaltik chan jun vuelta. Ya sk'an laj te mero ya jch'al ta jbajtik, ya jchajpan ta jbajtik. ¿Bi yu'un? Como ya xtalotik ta jun banquete, amado hermano. Ma ba bilukuk nax k'inul, amado hermano, sino que ya xtal apas convivir sok te mach'a la sk'uxultayat jun vuelta, amado hermano. Te sin merecer ayotik a, melel ayotik ta mulil a, hermano. Ilubtik jbajtik a, pero te Kajwaltike, amado hermano, ma ba la yil te ka'bakiltike, ma ba la yilbotik te mulile, ma ba la yil te bin kileltik ae, sino que ta sk'uxul yo'tan laj ta cruz. Y ahora, hermanos, ya sk'an como agradecimiento, amado hermano, te ya jpastik te k'ine. ¿Cuántos han ido a una fiesta? ¿Jayeb mach'a bajem ta jun k'in, amado hermano? ¿Jaytul mach'a ay yiloj te jun pas k'ine? Te pas k'ine mayuk ok'el tey a. Ay wan ya x-ok'otik, pero por sbujts' k'inal. Yu'un stse'elil k'inal te bin ayotik ta pas k'ine, pero ma ba ya x-ok'at yu'un mel-o'tan. Ma ba ya x-ok'at yu'un awokol tey a te ayat ta pas k'ine. Como que ya xch'ay ta ko'tantik o ya jk'ejtik jile por un momento te awokole, te anecesidade, sino que ja' ya xbajt ko'tantik a ta smulanel te jk'intike. Y jich nix ya sk'an ya jpastik ta ora ini, kermanotak, te k'alal ya xtalotik a te ta stojol te Diose, ya kiltik te chajpanbilixe, pero ay to bin chajp, ay to bin ak'el ya sk'an tey a, ja' yu'un invitado ayat te k'alal ta yan Santa Cena, bin wan ya xju' ya jpas tey yek'aj xchihukotik, amado hermano. Porque k'in ku'untik ta jpasbetik te Dios ku'untike. Aya te k'alal ma to nojpijemokon ta stojol a te Diose. Jowiyon bahel, amado hermano. Ay banti boon ta stojol te jtsak k'abaletike como testimonio. Y la sk'anbon te ma nojosetik yu'un te nichime. Yak awich'bon talel te nichime, xchi, pero ma me biluk nichimuluk, xchi, ya yalbon bin sbihil te nichime, pero ja' me yak alejbon te buen muk'ike, xchi. Jichuk xchon-ejuk. Y k'alal talon ta stojol Dios, wokolix ya ka'iy te ya jman te jun manojo te nichime. ¿Y bi yu'un? Ma jna' banti la slok'esat talel te Dios te ja'ate, hermanos. Ma jna' banti ayat a te k'alal la spasat talel rescatar te jtatik Diose. Pero te jo'one ayon ta ya'iyel sk'op Dios a te k'alal tuton to aje. Pero patil ch'ayon bahel la jpas te bin la sk'an yo'tan te jbak'etale, wokoyal Dios yu'un, ma ba lajon tey a, ma la smilon te Diose, si la ya'bon otra oportunidad. Pero te k'alal boon talel joyetele, amado hermano, bayel bin la jpas tey a. Boon a te ta niwak, banti ya stsob sbajik te ana'ojikix mach'a te ya sp'isitike. Y ma ba yu'unuk ya xbajt awilbel te s-altarike, amado hermano. Ma ba jochol. Nojel ta nichim. Pero te nichim te ya ya'beyik te lok'ombajil te ja' sch'uunejike, amado hermano. Ma ba yu'unuk ya jtse'elatik o ya jlabantik, sino que ya jpasbe admirar a te bin a te spasojik entender stukelike, amado hermano. Ya ya'beyik nichim, pero ja' te nichim te ya sumet stut yik'ik, amado hermano. Y jo'otik te ayotikix ta stojol te Diose, kermanotak, te k'alal ya xtalotik a te ta stojol ta ye'tal yok te kuxul Diose te jch'uunejtikixe, te la ya'batix awilbey yu'el te ayat ta chamel a te la spoxtayate, te la slekubtesate, te la ya'bat te k'alal mayuk a te atak'ine la ak'anbey y la ya'bat, te mayuk a te awa'tele la ak'anbey y la ya'bat, te k'alal mayuk a te awal anich'nabe la ak'anbey te awal anich'nab te Diose y la ya'bat talel te awal anich'nabe. Y ma xju' ku'untik yak'beyel, kermanotak, te jtojmuk te snichim te jtatik Diose. Pero ma xtal yich' ta ik', ma xtal yich' ta ik'. Pero sabe, ya yilbat te awo'tane. Ya yilbat te intención yu'un te awo'tane, amado hermano, te k'alal ya ka'betik te smajtane. Ay yu'un jich Diosuk me skoltayotik te ya kalbeyex jich, kermanotak, teme jich kuxulotik yu'un Dios ya jtajtik k'ol te yan uje. Teme ay yak ak'an ya awich'ik talel a la nichim, ich'aik talel. Teme ay yak ak'an ya awich'ik talel te tut si' te'etike, jich te bit'il ay ta mesa ya awilike, ich'aik talel, amado hermano, o yak ajojk'oyik antes yu'un yak awich'ik talel, no importa jayeb me tut p'ij o cheb, pero ich'a talel. Yu'un ya jch'albetik te banti ay te banquete te ya'boyejotik te jtatik Diose. Amén. Amén. Gloria sea al Señor. Porque, amado hermano, te ay responsabilidadtik como jch'uunjelotik, como jch'uunjelotik ya sk'an ay responsabilidad ku'untik. Ma ba como obligación, pero como una responsabilidad, kermanotak. Jich te bit'il ay ta naje, tiene que yak awich'bal te awal awaj, yu'un ya xwu'at a yak awich'bal awaj. Yu'un yak awe' te bin yak awe' yak aman ochel. Ja' nix jich ta stojol te li'e kermanotak, ma ba yu'unuk ma spas x-ochat te ma ya awich' talele, pero por responsabilidad, hermanos, por agradecimiento al Señor. Amén. Pero ya kiltik bahel che oxebuk bin ya jnoptik ja' sakube k'inal ini, melel ayotik ta sch'ul smesa te Kajwaltike. Y ya kal xan jun te aviso te ay bin la jkaltik te 8 días te ya jpastik te yo'tike. Ma me ba jich ak'oht, pasajik perdón, amados hermanos, ya jpastik ta yan 8 días como la sjeltabey sfechail te jtatike. Ja' la ya spas te sk'in te ta yan ta 8 k'ajk'ale. Ja' yu'un te bin la jkaltike te mach'a ay bin la yak'ix jujuxujt'e, wokol awalik sok Dios, hermanos. Y ja' me ya jmantik a te ta 8 k'ajk'al teme jich lek ayotik a te Diose. Y ya pajal ya kiltik te bin ya yich' chajpanel ta skuenta yutsil yo'tan te Kajwaltike. Pero te tema ta ora ini, amado hermano, ja' te ya te ja'i k'ajk'al ini kak'tik ta pokel ko'tantik. Kak'tik ta pokel te ko'tantike, amado hermano, la jkalix te naxe. K'alal mayukon ta stojol Dios a la jpas te bintik ma lekuke. Ilinon, la jka'iy utaw, ay wan la jka'iy majaw, ay wan bin la jkaltik te mero chopolik te ma xtuun ta jalele. Pero la yakon ta yilel versículo te versículoetik te sakub, bueno, te ijk'ub k'inal te wojeye. Hermanos, bayel te bin a te ay ta ko'tantike te ya sk'an pokele. Bayel te bin ay ta jkuxlejaltik te ya sk'an te ya kak'tik ta stojol te Diose. Melel kermanotak, te ants winike ya yalbot, ya jtajtik ta ilele. Bayel buelta ya xlo'loywan te ko'tantike. Bayel buelta nuestro corazón ya spasotik ch'in engañar. Ma jna' teme jich yak awa'iy abajike o ma'yuk. Ay bal ya slotiyex te awo'tanike, amado hermano. Te jo'onik yak. Una prueba así. ¿Cuántos reconocen que su corazoncito de repente les engaña? Yo sí, hermano. Ah, mentiroso el hermano. Pero jun prueba. ¿Yak ak'an aba? Una pregunta. Jaytul mach'a k'ux ya ya'iy sba ta yo'tan. ¿Cuántos se aman? Pero melel bal te k'ux ta aba ta awo'tane, kermanotak. Melel bal te k'ux ya awa'iy aba ta awo'tane. Ja' jun pregunta, amado hermano. Porque muchas veces, amado hermano, ya te ko'tantike ya jkuytik te mero lek te bintik ay tey aje. Pero bayel, amado hermano, te ay te bin ay ta ko'tantike te ma ba lekuke. Bayel buelta ya slo'loyotik mismo te ko'tantike, kermanotak. Ay bayel buelta ya jkuy jbajtik te mero lekotikixe. Pero te k'alal ay bintik ma ba lekuk ya xk'oht ta pasel. Te ay bintik ma ba lekuk ya xk'oht ta lok'el te bin nok'olotik ta yalel ta spasele, kermanotak. Tey ya xchiknaj a teme melel nix a te awo'tan lek stukele. Porque ya kultik, amado hermano, te jo'one mero buen leko xchiotik. Pero bin ora ya xchiknaj ta ilel teme melel nix a te lek te awo'tane. Ja' te k'alal ay bintik la apas. Ja' te ay bintik k'oht ta pasel te ma ba lekuk lok'e. Ja' te ya xchiknaj a, kermanotak. Porque k'alal mayuk bin aye, hermanos, todos somos santitos. Jelotikix ta ch'in ch'ul winik, ch'ul antsix te hermanae, te hermanoe. Porque jich ya ya'iy sba. Pero ba pik awa'iy ya slok'es talel te bin bit'il ay te mero skuxlejale. Ya xchiknaj ta ilel te binix mero a te yilel te stalel te skuxlejale. Ya jun ejemplo, amado hermano, te mach'a ya sta sk'uhlejale. Ja' te mach'a ya x'a'bot te jun ya'tele o ya x'a'bot jun autoridade, amado hermano. Ay bayel te ants winike, kermanotak, te ya xjelon yilel te skuxlejalike. Te jun ejemplo, una prueba más, amado hermano. Te bin ut'il ya jtajtik ta ilel teme ma ba ya slotibelotik te ko'tantike. K'alal bin ora mayuk awal atak'ine, yak awal, como el día que tenga paga, no seré como aquel que es orgulloso, xchijotik. K'alal te mayuk te awal atak'ine, como mayuk awal atak'in, pero k'alal ya jtaek te jtak'ine, xchi. Ma ba jich akak' jba me bit'il in te buen toy ba winike, xchi. K'alal te mayuk abibil ya'tel ta banti diferentes lugares, mayuk ja'uk nax ta jchajp lugar. Ta chikan bayuk lugar a te ay ya x-a'bot ya'tel te winike, ya x-a'bot ya'tel te antse, ya x-a'bot ya'tel te ach'ix kereme, te ayix autoridad yu'un te ach'ix kereme, amado hermano. Tey ya xchiknaj ta ilel a, kermanotak, bin a te ay ta yo'tane. Porque teme, amado hermano, lek yo'tan te winike, teme yu'unix lek yo'tan aje, lek yo'tan k'alal mayuk bin ay yu'un, y lek yo'tan k'alal ay bin ay yu'un, y lek yo'tan te winik te ants te k'alal mato ayuk abibil ya'tel aje, y lek yo'tan k'alal abibilix ya'tel a ta stojol te slumale. Pero te mach'a ma ba lekuk te yo'tane, amado hermano, jteb nax ya sta yal atak'in, jteb nax la sta a me s-autoridad, amado hermano, ya xjajch yuts'in te yermanotake. Ya xjajch slok'es talel te bin a te ay ta yo'tane, kermanotak. Ja' yu'un ya kiltik ja' sakube k'inal ini, kak'tik ta pokel te ko'tantike. Palotik ta jpisiltik, amado hermano. ¿Y de qué voy a limpiar mi corazón, hermano? Xchiotik wan. Nok'olotik ta yalel. Ay bayel ya xjelon yilel te skuxlejal te winike te antse. Pero ma ja'uk uts'inot yu'un te stak'in te la stajixe. Ma ja'uk uts'inot yu'un te a'tel te a'botix te winike te antse. Sino que ja' nax te bin ut'il te k'alal la stajix te stak'ine, lok' talel te binti nojel nix a te ta yo'tane. K'alal a'bot te ya'tel te winik antse, ma ba ja'uk uts'inot yu'un te a'bot autoridad yu'un te slumale o te a'bot autoridad yu'un te jun área te banti a'bot ya'tel, sino que yu'unix ay ta yo'tan a, ja' nax te mato ba lok'em talel a, kermanotak. Pero bin nax yutsil, kermanotak, bin nax yutsil yo'tan te Kajwaltike, amado hermano. K'uxotik ta yo'tan y ja' sakubel k'inal ini ko'otik te ayotikix ta alnich'anil yu'un te Kajwaltike. Repente wan ay jich ayotik, para no decir te jpisil jich ayotike, kermanotak, yo'tik ya xnojpijotik ta smesa te Kajwaltike. ¿Bi yu'un? Yu'un k'alal ya jtsaktik te we'el uch'elil te chajpanbilixe, ya sjeltabotik, ya slok'es bahel spisil te binti ma xtuun te ay ta ko'tantike, amado hermano. Ya kiltik te bin ya yal ta banti sjun San Lucas capítulo 6, verso 45. Jich ya yal: Te winik te lek yo'tane, ya slok'es tal te bin lek ay ta yo'tan, te xchije. Yan te winik te ma lekuk yo'tan, ya slok'es tal te bin ma lekuk ay ta yo'tan, como ya xlok' tal ta ye te bin nojel ta yo'tane, te xchije. Híjoles, hermano, k'alal la jkil ito, la jmel ko'tan yu'un, hermanos. ¿Bi yu'un te la jmel ko'tan yu'une? Porque jamal la yal te sk'op te Diose, amado hermano. Te winike ma ja'uk nax me winik, pero ja' yu'un te hermanojetike ay awa'iy winik, xchi te hermano antse. Ma'uk, ta jpisiltik te ayotikix ta stojol te Diose ya yal: Te winik te lek yo'tane, ya slok'es talel te bin lek ay ta yo'tane, xchi. ¿Banti ya xlok' talel? Ta ye. Yan te winik ants, ach'ix kerem, me'el mamal, te ma ba lekuk te yo'tane, ya me xlok' ta ye, jich ya kaltik, ya me slok'es talel te bin ma lekuk ay ta yo'tan. Como ya xlok' tal ta ye, xchi te sk'op te Diose, bin nojel ta yo'tane. Ja' yu'un la jkal te nax, amado hermano. Ay wan ya slotiyotik te ko'tantike, ma ba ya kaltik ay wan. Ya slotiyotik te ko'tantik, ya ka'iy jbajtik, te jo'one ma xwejt bin nax ta yalbonik te ants winike, como te jo'one mayuk banti ya jch'ik jbajt a, mayuk bin ya jmulan yilel yalel, ma jmulan a me tut sajsaj k'ope o tut lot ay xchihotik, hermanos. Fácil ya kaltik te ma'uke k'alal mato ba ayuk a te oportunidad ku'untike, pero k'alal bin ora ya jtajtik jun oportunidad, hermano, ya ka'iytik la jpastikix euk te ch'in sajsaj k'op te xchije, te tut lotil k'ope, la jkaltikix o la jlabantikix euk te jpat jxujktike, como ay bin ay ta ko'tantik. Ja' yu'un ya jasakube k'inal ini, amado hermano. Ya jpas jbajtik ta invitar, ya jpas jbajtik xion euk. Ya xnojptik ta stojol te Diose. Jk'ambetik te Diose, lok'esa Kajwal te binti chopol ay ta ko'tane, te bin ya xlok' ta ke, ja'uk te bin t'ujbil, ja'uk te bin mulantik sba, ja'uk te bin sumetik ya xk'oht ta stojol te jpat jxujke. Y hermanos, como te Diose ya me ya'iy spisil. ¿Sabe qué es lo tremendo, hermano? Aunque ma la ya'iy te mach'a la alabane, aunque ma la ya'iy te mach'a te la bohl k'op ta ye, amado hermano, aunque no escuchó tu prójimo que le hablamos pestes de ellos, pero te noticia, hermanos, te Diose la ya'iy stukel. Y entonces ja' tey a te ch'in mel-o'tane, amado hermano, ja' tey a te ya sk'an ya jmel ko'tantik yu'une, te yo'tik, pero bendito sea Dios, hermanos. Kuxulat y kuxulon, ya xnojpojotik ta stojol te Diose, pero no sin antes ya jpas jbajtik ministrar xkaltik ta stojol te Diose. Kajwal, jo'on te bayel ya xjowiyone. Jo'on te ay bajeltik ya ka'iy te bin lok'ix ta keje, sin darme cuenta ya xlok' ta ke xchotik, pero ay, ¿dónde estoy? Gloria a Dios. Ya no mira mi ojo. Jich ya yal scha'jolil to. Te pregunta, hermanos. Como la me awa'iyix, hermanos, la yal te winik te leke, t'ujbil ya xlok' te sk'ope. Te winik ants te ma lekuk te bin ay ta yo'tane, k'ux te bin ya xlok' ta ye. Y ahora te pregunta, ¿bin ay a te ta awo'tane, hermana? Ma me xajojk'obey te yane, porque esto es personal. Ya yalbotik te sk'op te Dios: "Examínese cada uno a sí mismo", xchi te sk'op te Dios te k'alal ya jtsaktik te smesa Kajwaltike. No le preguntes al que está a la par: "¿Qué hay en tu corazón, hermano?". No. Pregúntese a sí mismo, hermano. Jojk'obe jbajtik bin ay a te ta ko'tantike. ¿Ja' bal ay a te bin mulantik sba yu'un te Diose, o ja' bal ay a te bintik ya xyejchentes te yane? Pero kermanotak, la jkalix te naxe, bendito sea Dios, te lom k'uxotik ta yo'tane. Aunque la jkaltikix talel te labanwaneje, te kontrainwaneje, te la jkaltik te bintik ma lekuke, amado hermano. Pero te Dios ay una esperanza ta jtojoltik, kermanotak. Porque ya kiltik ta banti sjun San Lucas capítulo 13, verso 22, jich ya yal: Te k'alal yak ta beel ta Jerusalén a te Jesús, la ya'iy jp'ijubteswanej ta muk'ul puebloetik sok ta tut puebloetik, te xchije. Ya kiltik bahel tey abi, amado hermano, te bin ut'il te ya jlej kil, amado hermano, ta banti sjun San Lucas 13:22. ¿Quién vive? Te spisiluk tin ta te mar, xchi te ch'in k'ayoje. La jmulan, hermanos, ja' nax ay ta ch'in guitarra te k'ayoje. Ma xlaj ta ochel spisil ta jun te yutsil yo'tan te Dios, te xchije. Gloria a Dios. Bueno, kermanotak, te bin a te ay sk'oblale, jowiy te textotike, pero te bin bayel sk'oblale, amado hermano, ja' te ayotikix ta ora ini li' ta stojol te jtatik Diose. Li' ayotik ta ora ini, amado hermano, yu'un te Diose ya sk'an ya spasotik limpiar a través de su Santa Cena, amado hermano. Bin a te ya spokbon lok'ele, ja' te bintik ma xtuhune, ja' te bintik ijlutik sba te la apasixe y te la jpasixe. Ja' te bintik ma lekuke, amado hermano, te ay ta jtojoltike, ja' jk'ambetik jiche te Dios yakuk slok'esbotik bahele, amado hermano. Te ko'tantike bayel bin ya stsakot a, ay ya stsakot ta mel-o'tan, ay ya stsakot ta yantik xan, amado hermano. Ya kiltik, kermanotak, te jun corazón afligido, te xchie, te jun corazón te ma ba mero lekuke. Tal ta ko'tan te jtul hermano, yal bi xchi a corazón, xchi. Que Dios bendiga al hermano, creo que está viajando. Jich ya xk'opoj. Bi xchi te a corazone, xchi. Pero un corazón afligido, amado hermano. ¿Sabe por qué puede estar un corazón afligido? Porque ay ta chamel, porque mayuk bin ay yu'un, porque ay ta mulil, porque stukel jil, xchi, porque mayuk ya'tel. K'alal ay ta jtojoltik ini, kermanotak, te ay chamel ta stojol te winik ants, ach'ix, kerem, me'el, mamal, afligido ay te scorazone, ma ba lek, ma ba mero bujts'an te yo'tane, t'ujbil te yo'tane. Ja' yu'un te k'alal ya xk'opoj te mach'a ay ta chamele, mayuk bin ora yak awa'iy te jtul ants winik te ay ta chamel, te k'alal yak ak'opon te t'ujbil te bin ya xlok'e. Ja' yak sna'bel te ya xlajon, hermano, ma ba ya xk'ax ku'un. Ya xbajt yal apensare bi yu'un, porque te yo'tane ma ba lekuk ay, ay ta chamel. Ya kaltik ta chamel te naxe, la me kaltik te bit'il yan swentail a. Pero te mach'a ay jich nix te mach'a mayuk bin ay yu'une, kermanotak, te yo'tan. Te k'alal yak ak'opon te mach'a mayuk bin ay yu'un, ja' te ay to nix bin ay awu'une. Ya yalbat te mach'a mayuk bin ay yu'une: Bistuk awu'un bayel a me ine, hermano. Bin xan ya xtun, xi, ayix te atut naje, ayix te bin ay awu'une, xchi. Como te yo'tane, amado hermano, ay swokol, ay ta wokol, ay ta aflicción te yo'tane. Y ja' nix jich te mach'a ay ta mulil te Ay mulil ta stojole, amado hermano, te k'alal ya xk'opoje, jich nix ya yal ejuk. Y te mach'a ya ya'iy te ya xjil ta stukele, te mach'a ya xpitot jil yu'un te sme' state, te ya xch'ojot jile yu'un te smojlole, te yijnam o te smamalale. Jich nix te ya xchiknaj ta a'ybeyel te k'alal ya xk'opoje. Bi yu'un? Porque te yo'tane afectado ay, kermanotak. Y te k'alal ma ay mach'a te mayuk ya'tele, amado hermano, k'alal ya xk'opoj jich nix ya xchiknaj ta ilel. Pero bi yu'un te ya xchiknaj ta ilele? Porque a mini, amado hermano, ya spasotik afectar y banti ta ko'tantik. Pero ta ora ini, amado hermano, te talate, mire, mire, amado hermano, cómo es de lindo Dios. Teme ayat ta chamel ta ora ini, la jkal: Ma me xak'ambey te Dios ta ora ini, ja' nax jalbeya wokol, te xchiotike. Porque te ta Santa Cena, amado hermano, yal teme yak apas tomar dignamente te Santa Cenae, ya ya'bat akuxlejal, xchi. Ay bayel vuelta ya xlekubik ta chamel, xchi te sk'op te Diose. K'alal yak atsak te, amado hermano, te Santa Cenae, yak apasbel reconocer te Jesús te la yak' sba ta lajel ta cruz, la yak' sba yu'un la sk'uxultayat. Él se hizo pobre, ¿para qué? Para que usted y yo, ¿bi xchi? Ay mach'a yiloj te texto, amado hermano. Hijo del Dios Altísimo, Rey de reyes, hijo de un rey, se vino a ofrendar por ti, imagínese. Tenía ángeles a su alrededor, tenía ángeles a su mando. Pero la yak' sba ta milel. Bi yu'un? La sk'atp'un sba o la yak' sba te pobre ya xk'ote, yu'un ja'at jk'uhlej ya xk'ojat a, xchi. La yak' sba ta lajel yu'un stojbebelat te amule. Ja' yu'un teme ayat ta mulil ta ora ini, amado hermano, yak atsak te smesa Kajwaltike, limpio ya xjilatix, como ay mach'a la stojbatix te amule. Teme awa'iy aba te atukel xanix ayate, te ma sk'anat te apapá, te amamá, te awijnam, te amamalale, hermanos, ja' k'ajk'al ini te Diose te ya sjeltabat te binti ay te ta awo'tane, kermanotak. Porque si teme ya awa'iy aba te atukel xanix ayate, ya xkwaj ta depresión. Nadie me quiere. Todos me odian, xchi. Mejor ya jwe' te ch'in, bi xchi, tut gusano. Pero hermanos, ja' yo'tik ini. El Señor te dice, teme la yijkitayat te apapaje, te amamaje, te amamalal, te awijnam, teme ja'at ach'ix kerem, por alguna razón la awich' ijkitayel, no estás solo, xchi te jtatik Diose. Li' ayon sok ja'atix, xchi. Nojpijan talel ta jmesa, we'an te waje, uch'a te vinoe, xchi te jtatik Diose, kermanotak. Ya slok'es bael te sentimientoe, kermanotak. Y teme mayuk te awa'tele, k'ambeya te Diose. Pero manchuk lok'esa, jalbeya: Kajwal, pokbon te ko'tan te afectado ayix yu'un te mayuk te ka'tele, afectado ayix yu'un te bit'il jtukel xanix ayone, afectado ay te ko'tan yu'un te jmule, afectado ay te ko'tan yu'un mayuk bin ay ku'un, afectado ay te jko'tane, Kajwal, ta skaj te jwokol ta chamele. Ka'beytik ta stojol te mach'a spisil ya xju' yu'une, amado hermano. Y solamente así te k'alal ya xk'opojate, t'ujbilix te bin ya xlok'e. ¿Cuántos han hablado con un enfermo? Jaytul mach'a ay stajoj ta k'op te mach'a ay ta wokole. ¿Bin ya'iyel te sch'in k'ope? ¿Bin ya'iyel te sk'op te mach'a ay ta mulile? ¿Bin ya'iyel sk'op te mach'a ay mayuk bin ay yu'une? ¿Bin ya'iyel sk'op te stukel xanix te mach'a ay ta jil ta me'ba teme jich ya xk'opojotike? ¿Bin ya'iyel sk'op te mach'a mayuk ya'tele? Pero te k'alal ya yak' ta pokel te yo'tane, ya xjelon te sk'opojele, xchi. Ta Mateo capítulo 14, verso 15, kermanotak, ya kiltik bael, teme ma ba ch'ayemon ta tiempo, jich ya yal: Ta sti'biltayel k'inal tal ta k'oponel yu'un te jnopojeletik yu'un jich la yalik: Jochol te k'inal sok ti'bilix ta bael, tikunlanajix bael yu'un ya xbajtik ta tut puebloetik ta smanel swe'elik, xchijik. Jalbotik yu'un te Jesús: Ma fuerzauk ya xbajtik, a'beyaik swe'el ja'e, xchi sk'oblal te jnopojeletike, kermanotak. Ja' nax la kak'ik jun texto ini, pero ja' na'ojikix, amado hermano, ta yal te sk'op Dios te banti Dios la yak' ta ilel te yu'el te la spas multiplicar te ch'in waje sok te ch'in chay te yich'ojike, kermanotak. Te jnopojeletike la spasik afligir, amado hermano. Los discípulos que acompañaban a Jesús la s-ochik ta jun momento de aflicción, porque la yilik cantidad de ants-winik te lamal a te banti yak ta p'ijubteswanej, ta nojpteswanej te Dios, te Kajwaltike, amado hermano. Majlix a te k'ajk'ale, xchi te sk'op te Diose. La yal te jnopojeletike: Kajwal, ti'bilix y ma me ayuk naj li'i, ja' yu'un tikunlanix bahel te mach'a li' ayik ak'a bahtuk le swe'el yuch'elik, xchi te jnopojeletike, kermanotak. Pero la yal te Jesús: Ma fuerzauk te atikunik bahele, a'beyaik swe'el ja'ex, xchi. Pero Kajwal, si mayuk te bin kich'ojkotike, ja' nax ay tut ch'in kerem, xchi, ya yal, skuchulaj yal apan y skuchulaj yal achay. Ja' nax abi, xchi te jnopojeletike. Pero te bin a te ya jtatik ta ilel te a mini, amado hermano, no tanto que te fijes en el milagro que hizo el Señor, amado hermano, en multiplicar, amado hermano, sino que te mensaje ja' sakube k'inal ini es que te k'alal bin ora ayat ta aflicción, amado hermano, ya xju' ya jtatik reposo teme ja' kik'otik ta ko'tantik te Kajwaltike. Ma jna' teme xchiknaje. Puede ser que atormentado ayat yu'un te awokole, amado hermano, pero teme ja' ochem ta awo'tan te kuxul Diose, amado hermano, ta yojlil te awokole. T'ujbil te bin xlok' ta aweje. Amén. Porque te talinel ta stojol Diose ma ja'uk a ya xboon ta stojol Dios, ma la ayukix wokol, ma la ayukix mel-o'tan, ma la ayuk bin ora mayukix jtak'in, ma la ayukix bin ora chamel, ma'uk, hermano. Sino que ja' te bin ut'il te diferencia es que si tú ya tienes a Dios en tu corazón, vendrán enfermedades, pero tú ya no mirarás como lo mirabas la enfermedad antes de que tuvieras al Señor en tu corazón. Ja' yu'un li', amado hermano, ya yal tikunaix bahel yu'un te ya xbajtik ta tut puebloetik ta smanel swe'elik, xchijik. Jalbotik yu'un te Jesús ma'uk fuerzauk. A'beyaik swe'el ja'ex, xchi. Pero te jnopojeletike ma k'ot ta yo'tanik, amado hermano. Pero bin ut'il ya ka'bekotik swe'el si jo' koj te ala chaye, jo' lehch te ala pan te yich'oj te ala kereme, xchijik. K'alal la stsak te Kajwaltike, como Dios ay yu'el stukel, la ana'ikix te la spas multiplicare, amado hermano. Pero te k'alal och ta aflicción te sdiscípuloe, pero como te ay a te Dios ta sts'ejlike, kermanotak, la yilik bin k'ot ta pasel. Y jich nix ya sk'an ya jpastik ejuk, amado hermano. Bin ay a te ta ko'tantike? Binti a te ochem te ta ko'tantike, amado? Ja' bal kik'oj ta ko'tantik te Kajwaltike? Como teme ay ta awo'tan te Kajwaltike, amado hermano, k'alal binuk bin ya xtal ta atojol, ma xjelon te bin ya xlok' ta aweje, como ja' Dios te ay a. Laj atak'in, como Dios ay ta atojol, ya ya'bat te atak'ine. Jilat ta atukel, físicamente atukel yilel, pero como Dios ay ta atojol, ma ba atukel, porque ja' ajokinej te kuxul Diose. Ayat ta ya sk'an ya sujat te mulile, pero como ay Dios ta awo'tan, ja' ya skoltayat, amado hermano. Ja' yu'un ja' sakube k'inal ini jpastik me invitar jiche te jtatik Dios, te ja'uk ya x-och ta ko'tantik, ja'uk ya xnoj ta ko'tantik, amado hermano, para que k'alal bin ora ya xlok' a, amado hermano, sumetuk yik' ya xlok' te jk'opojeltike. Amén. ¿Cuántos quieren recibir al Señor en su corazón? Yo sí, hermano, ahorita. Santo Dios. Vamos a tener que decir al pastor que cuántos quieren recibir al Señor, yo voy a ser uno de los primeros. ¿Sabe por qué, hermano? Pues, ¿sabe por qué? Porque se me viene en la mente. Porque si tengo a Dios en este corazoncito, va a haber amor. ¿Cómo ve usted? Y entonces, ¿y si no tengo amor aún? Sí, ya recibí al Señor, pero si todavía no tengo amor, ¿qué me está haciendo falta? Ay, kermanotak, bayel bin ay jwokoltik yu'un, pero ma ba ya slajinbotkotik kipkotik, xchi. Ma ba ya xna'baj bin ya jpaskotik, pero ma ba ya xlaj yutsil ko'tankotik, te xchie. K'alal bin ora ja' awik'oj ta awo'tan te Diose, jich ya yal te sk'op te Diose, ya xtal te bin ya xtal ta atojole, ya xtal awokol, ya xtal te binti ya xtal ta atojole, pero ma ba ya slajinbat awip ya awa'iy bi yu'un, como ja' awik'oj ta awo'tan te Diose. ¿Cuántos quieren al Señor? ¿Cuántos quieren, amado hermano? ¿Cuántos antes de recibir la Santa Cena ya yal: Kajwal, ochan najinan ta ko'tan, pero sojkem sjol, xchi? Si ay xja'bil ay ta stojol Dios, pero ya xju' ya jcha'pas recibir ta ko'tan, porque ya yal, amado hermano, bayel bin ya xtal ta atojol, xchi. Bayel awokol ya xtal, xchi. Pero ma ba ya slajinat, slajinbat awip, xchi. Pero bin ora te jich ya xk'ot ta pasele, amado hermano, ja' teme ja' ay ta awo'tan te Diose. Como teme ma'uke, hermanos, ja' te, híjoles. Ta jun ocasión, hermanos, ya, ta jun ocasión, ayinon ta jun tsoblej. Bayel jnopojeletik ta stojol te Diose. Había muchos profetas. Fui convocado a esa reunión. Les cuento, no para juzgar, sino para, y si es juzgar, lo bueno es que es Santa Cena. Fui convocado. Pero ta yolil te reunión, amado hermano, k'ixnaj k'inal, hermanos. K'ot ta pasel te bin a te ayal te sk'op te Diose. Bin a, hermanos, repente xchi. Ja' te ay binti tema la yich' pasel tocar entre hermanos. Y te bin k'ot ta pasele, te mach'a jaytul te jchol k'op te ayale, ja' te profeta te sbijile, te jich ya skuy sbaike. Ch'ay ta yo'tan te ay ya'tel ta stojol te Diose. Teme ya xjajch'e, jajchuk che. Te antsetike ya stoymol te sfaldaik yu'un ya ya'iyik xmajaw. Jich ta winik ta ants. Entonces te ya ya'bon pensar, amado hermano, ma bal jichukotik ejuk, kermanotak. Te k'alal ya xtal te problema ta atojole, bin yilel te areacción te k'alal ya xtal te wokole, k'alal ya xtalat ta jalbeyel te bin jalbeyele. Obo jbajtik, amado hermano. Ay ama awa'iy ya kalbel, obo jbajtik, porque incluido ayon ejuk. Bin yilel te areaccione, amado hermano. Ayal te sk'op te Diose, bayel me awokol, pero ma me ba ya slajinbotkotik kipkotik, xchi. Ma xna'baj bin ya jpaskotik, pero ma ba ya xlaj yutsil ko'tankotik yu'un. Ta español xu' yak alej con calma, amado hermano. Ilawil, teme ja' awik'oj ta awo'tan te Diose, biluk ya xtal ta atojol, ma ba ya sjinat, ma ba ya slajinat, ma ba ya awich' tsalel como ja' awik'oj te mach'a spisil ya xu' yu'une. Amén. Ya kil li' ta sk'op Dios, amado hermano, Génesis 4:6. Teme ya xk'ax talel te mach'a ayik ta skuenta te ya spasik ministrar, te repartir te elementos, amado hermano. Ta Génesis 4, capítulo 4, verso 6, jich ya yal te Dios, jich la yalbe te Caín: ¿Bin yu'un ilinat sok bin yu'un yanijem asit awelaw? Xchi. Dios la yak' jun pregunta, amado hermano, ta stojol te Caín. Teme ya kiltik ta ch'in kaxlan k'op, teme ya xk'ax talel los que van a repartir los elementos. Ya kil ja' jun k'op ini, amado hermano. Génesis 4:6. Entonces el Señor dijo a Caín: ¿Por qué estáis enojados? ¿Y por qué se ha demudado tu semblante? Entonces, amado hermano, banti te k'alal ya x-ilinat te mach'a, banti ya awich' pasel afectar, ja' te awo'tane. Te afectación directa te k'alal ya x-ilinotike, ja' te ko'tantike, kermanotak. Y te Diose ya yil, xchi, jich ilot te Caín: ¿Bin yu'un, xchi, te ilinemate? ¿Bin yu'un te yanijem a te asit awelawe? Xchi sk'oblal te Caín. Jich ya yilbelotik te jtatik Dios ta ora ini, amado hermano, ya yal te sk'op Dios. Entonces el Señor dijo a Caín: ¿Por qué estáis enojado y por qué se ha demudado tu semblante? Xchi, ja' jun pregunta a'bot. Teme ilinem te ko'tantike ya xchiknaj ta jsit kelawtik. Teme ilinemotike, teme ay bintik chopol ay a te ko'tantike, jich ya xchiknaj ta jk'opojeltik, xchi. Pero wokoyal Dios yu'un te oy yo'tike, kermanotak, ay te Santa Cena. Jk'antik pokel yu'un te Diose. Tejk'an abaik, amados hermanos, por causa del tiempo. Tejk'an abaik, tejk'an jbajtik. Ya yal te sk'op te Diose: Examínese cada uno a sí mismo, xchi te sk'op te Diose. Bin a te ay ta awo'tan ta ora ini, kermanotak, bin yilel te asit awelawe, t'ujbil bal, amado hermano. Porque por si no lo sabía usted, todos somos guapos. ¿Cuántos creen? Pocos, amén. Y no que se ama usted, ve. Híjole, hermano. ¿Cuántos se aman? Amén. Dice, ¿y cuántos guapos hay? Uno dijo, amén. Pero si eres hecho por las manos de Dios, hermano, entonces te hizo guapo. Nada más que es cuestión de que usted acepte. Acéptese como Dios le puso, hermano, no le agregue nada más. Porque estás guapo y estás guapa. Pero, hermano, ya yalbotik te sk'op Diose, bin yilel te asite. Porque te bin yilel te asite, ja' me jich ay te awo'tane. Bin yu'un ilel sok bin yu'un yanijem asit awelaw, xchi sk'oblal. Ma xu' ta mukel te k'alal ay bin ay ta ko'tantike. Ya xchiknaj ta jk'opojeltik y ya xchiknaj ta jsitik, amado hermano. Ja' yu'un ta ora ini, si alguien se identificó al igual que yo, momento es es nuestro, amado hermano. Este tiempo es nuestro. Melel la yal te sk'op Dios: examínate cada uno a sí mismo y participa. Jalbeya te Diose: Kajwal, te ko'tane repente ejchenaje, melel la kich' uts'inel. Mayuk ka'tel, ayon ta chamel, ayon ta mel-o'tan, o bayel chikan bin a te awa'iyej aba te la awich' pasbeyele, y te la spasbat afectar te ach'in wontone. Y te afectado ayix te awo'tane, jich ya xlok'ix ta awe. K'alal afectado ayix te awo'tane, jich ya xchiknajix ta asit awe law. Momento ahorita, amado hermano, para que toda tristeza ya spas convertir ta gozo te Kajwaltike. Para que toda enfermedad, amado hermano, teme ta skaj chamel ayat ta yanijemix asit awe law yu'un ae, ja'uk Dios ya slok'esbat bael te chamele a través de la Santa Cena y ya spas, ya stse'ejinix te asit awe lawe. K'opontik Dios, Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan. Examínense, hermanos, pasa aba presentar ta stojol te Diose. Lo importante aquí, amado hermano, es que nadie te va a obligar a ministrarte, tú solito. Señor, li' ayoni con toda la peste que traigo de pecado. Ak'a aba entregar ta atukel, kermanotak. Jala te amul ta stojol te Diose: Kajwal, ya xnojpojon ta atojol sok te kermanotake. Yu'un ya jk'ambatkotik bayel perdón yu'un spisil jmulkotik, kuxul Dios. Ma xtojobonkotik ta kuxinel li' ta sba te balumilale. Ta ko'tankotik ay bayel bin ya jk'ejkotik en nuestro corazón, Padre amado, bayel vuelta ya jpaskotik guardar te bintik ma xtuune, que te ya xjinawane, te ya xlajinwan. Kajwal, pasbonkotik perdón. Pero ta ora ini, Kajwal, ya kalkotik ta jamal te jmul awilonkotik sok ja' kermanotak ini. Te yakuk akoltayonkotik ta sjeltabeyel te ko'tankotike. K'alal bin ora ya xk'opojonkotik, tuk ya xlok' te bin ya kalkotike, te jsit kelawkotike, t'ujbilukonkotik ta ilel jich te bit'il la apasonkotike, kuxul Dios. Pero koltayawonkotik, lok'esa spisil te bintik ma xtuun te ay ta jtojolkotike, Kajwal. Teme ay odio, teme ay orgullo, teme ay altivez, teme ay te celos, teme ay te envidia, Kajwal, lok'esa bael, porque, Padre amado, aunque ma ba ya jtajkotik ta ilel, pero ya spasonkotik afectar, Padre amado. Pero kuxul Dios, ja' te ya xju' awu'un spisile, koltayawonkotik sok ja' pueblo ini, Kajwal. Pasbonkotik sanar te jch'in ko'tankotike. Pasonkotik primeramente limpiar y luego sanar te ko'tankotike, kuxul Dios, en el nombre de Jesús. Por favor, papito lindo, ya jk'ambatkotik ta skuenta sbi Kajwal Jesús. Auxilio, Padre. Socorro, papito lindo, porque te ko'tankotike lom frágil, kuxul Dios. Pero queremos ser como una ofrenda agradable delante de ti, papito lindo. Ayúdanos en esta hora, Padre. En el nombre de Jesús. Teme ya xju' ya jpastik repartir te elementos, hermanos, párense a repartir los elementos. Tómame, aquí estoy. Y tómame en tus brazos, Cristo. Y toma mi vida en tus manos. Y haz de mí lo que tú quieras. Tómame, aquí estoy. Y tómame en tus brazos, Cristo. Y toma mi vida en tus manos. Y haz de mí lo que tú quieras. Tómame, aquí estoy. Y tómame en tus brazos, Cristo. Y toma mi vida en tus manos. Y haz de mí lo que tú quieras. Tómame. Ya yal te ta sjun Hechos capítulo 5, verso 3. Pedro: Ananías, ¿bin yu'un noj ta awo'tan te Satanás?, xchi sk'oblal. ¿Bin yu'un noj ta awo'tan te Satanás yu'un yakalotik te ch'ul espíritu te la awich' j-olil te stojol te k'inale?, xchi sk'oblal. Entonces ya jtajtik ta ilel, amado hermano, te ta ko'tantike o ocupado ay yu'un te Dios ku'untike, amado hermano, o ja' ocupado ay yu'un ya'tel te pukuje. Teme ja' ay to ta jtojoltik, ja' ay ta ko'tantik te pukuje, kermanotak, yo'tik jk'ambetik te Diose. Te a través de la Santa Cena yakuk xilotik ta libre, kermanotak. Te ja' mero lekuk bayel yutsil te ja'uk y nojel ta ko'tantik te Diose, porque k'alal ya xk'opojat jich me ya xchiknaj, amado hermano, la jkal te naxe. El que tiene a Dios en su corazón tiene amor. ¿Por qué? Porque Dios es amor. Y muchas veces nos falta amor, hermanos. Yo. Júzguese usted a usted mismo. Pero yo me voy a juzgar a mí mismo. O analizo mi condición. Muchas veces nos falta amor. Ya yal te Pedro: Ananías, ¿bin yu'un noj ta awo'tan te Satanás? K'alal ay Satanás ta ko'tantik ya ka'iytik lot, ya ka'iytik te bit'il o'tan, ay toybajil, ay ilimba, bayel ta chaj bin ya xju' ya jpastik, kermanotak, k'alal ayot, ja' ay ta jkuxlejaltik te Satanase. Ja' yu'un che, kermanotak, si alguien te jaytul te li' ayotik ya sk'an ya spas sba reconciliar sok te Kajwaltike, nuestra oportunidad, hermanos. Bajt te tiempo, pero si quieres reconciliarte, aunque ya xk'ax 2 minutos, si alguien desea reconciliarse con el Señor, porque ya spas sba reconocer te scondiciones, esta es nuestra oportunidad, amado hermano. Ja' lek te ja' ya xnoj ta ko'tantik te Diose. Ya kik' ta ko'tantik te Diose. Te jun Dios te ya spas perdone. Te jun Dios te ya xch'ay ta yo'tan te jmultike. Te jun Dios te ya slok'es sbaat te spisil te bin k'ijlubtik sbaat te jpastikixe. Te mayuk bin ora ya sna'ulanixe. Yan te pukuje, amado hermano. Ja' jun pukuj te ma ba ya spas perdón stukele. Porque ja' sespecialidad, kermanotak. Pero teme jujutul la jpas jbatikix discernir, la jkaltikix ta jamal ta stojol te Diose, ya jpastik participar a te ta sch'ul smesa te Kajwaltike. Ya yal, k'alal laj yalbe wokol a te Kajwaltike, te xchi, la stsak, la yal wokol yu'un, xchi. Tsaka awe'anik, xchi te Kajwaltike. Y chikan jayeb vuelta ya me apasulanik, teme yak ana'onik a, xchi, te jun k'ajk'al jich ya xk'ot ta pasel ta jbak'etal, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, k'alal ya jwe'tik te waje, ya jpastik, ya kaltik ta jamal te ja'uk ya xcham te viejas costumbrese. Te spisil te bin chopol ay ta jtojoltik ak'a chamuk ta skuenta sbi Kajwaltik Jesús, amado hermano. Porque te waj representa el cuerpo de Cristo que fue molido por nuestros pecados. Porque a través de ese cuerpo, amado hermano, que fue maltratado, fue pagado todos nuestros pecados. Ja' yu'un che, kermanotak, tsaka awe'an te waje, consumamos del pan, amado hermano. Teme yak atsak te copa ta swa'el ak'ab, ya xju' awu'un, ya atoy, kermanotak. K'alal la xchi te sk'op te Diose, la stsak te copa y la yal wokol: Ja' ini, xchi, ja' señail te jch'ich'el ya yich', xchi. Ja' señail te yach'il chapbil k'op te ya jpas ta atojolike, xchi. Nuevo pacto. Así es que teme spisil te bin chopol la jpastikix talele, yo'tik ya spas yach'il trato te jtatik Diose. Eso es lo hermoso de nuestro Dios, hermano. Un Dios que perdona. Satanás no perdona, pero nuestro Dios sí es misericordioso, amado hermano. Ja' yu'un jich, kermanotak, la yal te sk'op Diose: Ja' seña jch'ich'el, xchi. K'ambetik te ja'uk ya xbeen ta abak'etal te sch'ich'el te Cristo, te banti mayuk mulil tey stukel ae, amado hermano. Genética de Cristo, te mayuk mulil stukele. Genética santa, amado hermano. K'ambetik te ja'uk ya x'ayin ta jtojoltik ejuke, kermanotak. Para que cuando ya xk'opojotik sumetuk ya xlok', k'alal bin ora ya te jsit kerawtike, t'ujbilukotik ta ilel jich te bit'il la spasotik te Diose. Porque muchas veces, amado hermano, para kaltik t'ujbil Mejor dicho, jpisiltik t'ujbil la spasotik te Diose. Pero ay bojlobenix te jsit kalawtik ta skaj te pukuj te yak spasbel ya'tel ta jtojoltike. Pero jtsaktik kuch'tik te copa ini, amado hermano. Consumamos de la copa. Jalbeya wokol te Diose. Eres muy bendecido. Somos muy bendecidos. Porque si pecamos de ayer, bueno, hasta hoy antes de venir a la iglesia, si tú ya le dijiste al Señor que lo que hiciste, ya te perdonó. Pero muchos no llegaron con vida para encontrar la Santa Cena. Se fueron así. Pero usted que vino, participó, en un rato más entramos al segundo y al tercero. Si anhela recibirlo, participa, hermano. Pongámonos a cuentas con nuestro Dios. Padre, en el nombre de Jesús, wokol awal. Dios Tatil, Nich'anil, Ch'ul Espíritu Santo. Te oportunidad la awa'bon, la jpas participar ta ach'ul mesa, te la apason invitar ta abanquete, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, Kajwal. No merecía tanta misericordia, pero tú eres grande en amor y me permitiste y me invitaste, me llamaste a estar en tu mesa, Señor. Muchas gracias por todo ello. Muchas gracias, papito lindo. Toda la honra es para ti, Señor. Quita si quedó algunas cosas en mi corazón, Señor, que no son agradables, que no son buenos, Padre. Que eso hace que mi hablar diferente a tu agrado. Que eso hace que mi semblante sea diferente a tu agrado, Señor. Quita de mí, quita de mi ser. En el nombre de Jesús, por favor, Padre, por favor, Hijo, por favor, maravilloso Espíritu de Dios. Amén, amén y amén. Que el Señor nos bendiga. Nos vemos.